Ini ang istorya ni Paimong Tonyo. Si Pai Tonyo ining siman ini. Ang sayang agom, si Manay mong Milagros. Manay Mila in short. Tapos na da magsampa sa barko si Manoy Tonyo, 3 taon. Nag-uli na da siya kimisis niya, si Manay Milagros. Nagduro-date da sumag-agom. Siyempre, alangan man. Perang taong kang nagtrabaho sa barko, siyempre pag uli mo, i-date mo man ang sa emong misis. Kaya po niya, nag-date da sumag-agom mga tugang sa gilid kan dagat. Talagang magaya-gaya ang huyop-huyop kan duros mga pangga. Fresh na fresh. Ngunyan, sa katatatulong taon da mga pangga nagsampa sa barko si Paimong Tonyo, kumbaga mga tugang sabik na. Kumbaga sabik sa iyong mga halik at mga yakap. Yan, Tumaramda si Pai Tonyo mga pangga. Sabi da ni Pai Tonyo, ngayagom, garong ngayagom, 3 taon nga akong pasurusan pa sa barko. Ano daw ngayagom kung ngunya nabanggi? Ika naman ang sampahan ko. baka marunot. Sa madaling sabi, mga tugang, tama lang 3 taon sila nagkawalay ni Mrs. Pinagbigyan, dahil naman na privacy manindang mag-agom iyan. Bako iyo. Sa sobrang sabik da ni Pai Tonyo mga pangga, duman sana dapat isa gilid kang dagat, daing paniroan, daing panapsian. Nguyan, grabe da suugop-ugop na, grabe da ang gama-gama da ni Pai Tonyo, 3 taon talagang nawalay mga pangga, talagang tuminaram da si Pai Tonyo, sabi da ni Pai Tonyo, garong ngayagom. Sa 3 perang taon taagom na pagkain agom, ang garong ngayagom ngunyang kulang inabot ang buro-baybay. Gano'n na mamati ko na gum. Sa sobrang haloy na magkain na guman. Ngunyan ko lang inabot ang buro-baybay mo. Ito, maramada si Manay Milagros. Sabi ni Manay Milagros, iyo kaya iyan, ha? Grabe kayang ipopolpog mo, ha? Duroplas man sana. Kagkawasa. Grabe ang ipopolpog mo, agom. Kuruldas man sana kayo. Nabaybay. Kaya delikado pala na magdi-date ka mo sa gilid kan dagat. Delikado. Duman nagpuon ang delikadong ayan. Takon talagang abuton ang buro-baybay. Delikado talaga. Ang nagpadara kang istorya si Jean. Ayan, salamat Jean ha sa pagpadara ng istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas, sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?